Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah, bertemu lagi kita dalam video kali ini. Kita membicarakan tentang satu kisah menyatakan bahwa akan hilangnya Al-Quran daripada mushafnya. Gempar. Itulah reaksi mereka yang menyaksikan sendiri apa yang dilaporkan di dalam media massa, yang mana ayat-ayat Quran mulai hilang daripada mushafnya. Pelbagai andaian, pelbagai pendapat dikemukakan, sehingga tidak mau menerima bahwa perkara itu memang jelas berlaku. Banyak kejadian sumpama itu direkodkan, berlaku seperti di Perak, Johor, Kelantan, dan beberapa lokasi negara di seluruh dunia. Apabila diteliti, ia bukanlah kesalahan cetakan, tetapi sememangnya ia hilang dari tulisan mushaf berkenaan. Apakah perkara ini tidak pernah diingatkan oleh Rasulullah SAW daripada Abdullah bin Amr bin Al-As, baginda Rasulullah SAW bersabda yang mahfuz, tidak akan berlaku kiamat sehingga kembali Al-Quran daripada tempatnya itu diturunkan, yaitu daripada Al-Arash. Baginya dengungan seperti dengungan lebah. Katanya, yakni Al-Quran berkata-kata, "Wahai Tuhan, daripadamu aku keluar dan kepadamu aku kembali. Aku dibaca tetapi tidak diamalkan. Aku dibaca tetapi tidak diamalkan." Huzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW juga pernah bersabda, yang mana Islam akan luntur. Lunturnya Islam sebagaimana lunturnya corak pada pakaian, sehingga tidak dikenali lagi apa itu puasa, apa itu sholat, apa itu haji, apa itu sedekah, yakni zakat. Dan pada ketika itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan diangkat kitabullah pada satu malam, sehingga tidak tinggal di bumi ini walau satu ayat pun. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah, bila diangkat Al-Quran, yang tinggal hanyalah segolongan manusia yang terlalu tua. Mereka berkata, kami dapati daripada nenek moyang kami kalimat la ilaha illallah, maka kami pun menyebutnya. Maka huraian hadis daripada Nabi SAW ini adalah menyatakan manusia ketika itu sudah tidak lagi mengenal Allah. Manusia ketika Quran itu diangkat tidak lagi tahu untuk menyebut dan memahami erti kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid. Keimanan mereka itu luput dari hati mereka. Kemudian berkata Syila kepada Huzaifah, apakah cukup bagi mereka kalimat la ilaha illallah, sedangkan mereka tidak mengetahui apa itu salat, apa itu puasa, haji, dan sedekah? Huzaifah berpaling. Kemudian diulang soalan itu sebanyak 3 kali. Akhirnya barulah Huzaifah menjawab, wahai Syila, kalimat itu, kalimat la ilaha illallah itu akan menyelamatkan mereka daripada api neraka. Diulangnya lagi sekali, wahai Syila, kalimat itu akan menyelamatkan mereka daripada api neraka. Dan diulang sekali lagi, wahai Syila, kalimat itu akan menyelamatkan mereka daripada api neraka. Al-Quran akan diangkat secara sekaligus ke langit di waktu malam, dan bunyinya sewaktu peristiwa itu berlaku seperti bunyinya deruan lebah, yakni bunyian ayat-ayat diangkat itu seperti bunyi lebah. Maka pada masa itu mereka ini akan terasa seperti ada benda yang pernah mereka baca, tetapi mereka tidak mampu membacanya lagi karena semuanya sudah hilang dari ingatan. Lalu mereka bersyair seperti mana kebiasaan Arab jahiliyah dahulu. Jika semua ini berlaku, ini bermakna kiamat sudah tersangat-sangat dekat. Erti huruf Al-Quran
Seperti huruf Al-Quran diangkat, ialah huruf-huruf di dalam kitab suci Al-Quran itu akan hilang. Yang mana terdapat dua pendapat mengenai bagaimana hilangnya huruf Al-Quran ini. Pendapat yang pertama, huruf-huruf Al-Quran memang benar-benar hilang dari mushafnya. Al-Quran akan menjadi kosong dari segala huruf, sebagaimana yang dilaporkan yang telah berlaku. Manakala pendapat yang kedua, Al-Quran itu akan hilang dari amalan manusia. Sebelumnya hilang Al-Quran dari hidup manusia, akan ada tanda-tandanya terlebih dahulu. Apakah tanda-tandanya itu? Yang pertama, ramai penghafaz Al-Quran akan meninggal dunia tanpa ada penggantinya. Yang kedua, manusia akan jauh dari Al-Quran karena tidak lagi fasih membacanya dan tiada yang boleh mengajarnya. Yang ketiga, tiada seorang manusia pun yang boleh membaca Al-Quran. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah, selagi Al-Quran masih ada, selagi itu diampunkan dosa kita ini, pintu taubat masih terbuka lagi. Segala ayat-ayat Al-Quran yang dihafaz belum dihilangkan dari dada orang Islam. Abdullah bin Mas'ud berkata, sungguh kelak Al-Quran akan dicabut dari dada kamu dalam satu malam, dihilangkan dari hafazan semua orang, sehingga di bumi ini tidak tertinggal lagi sedikit pun. Hadis riwayat Tabrani. Daripada Syaddad bin Makir, aku telah mendengar Ibnu Mas'ud berkata, sesungguhnya awal-awal yang akan lenyap daripada agama kalian ialah amanah, dan sesungguhnya perkara terakhir yang tinggal daripada agama kalian ialah salat. Dan kelak pastilah akan bersolat satu kaum yang tiada agama lagi bagi mereka, dan kelak pastilah dicabut Al-Quran di sisi kalian. Mereka itu berkata, wahai Abu Abdurrahman, bukankah kami membaca Al-Quran dan kami telah menetapkannya, yakni menuliskannya dalam mushaf-mushaf kami? Maka beliau berkata, dibawa pergi atasnya Al-Quran pada satu malam, lalu dihilangkan dengannya daripada dada-dada manusia, maka tidak tertinggal Al-Quran itu walau sedikit pun. Abdullah bin Mas'ud menyebutkan astar ini dalam menafsirkan ayat 86 daripada surah Al-Isra. Dan jika kami kendaki, pastilah kami akan hilangkan apa yang telah kami wahyukan kepadamu, yakni Muhammad. Kemudian tidak kamu dapati bagi kamu dengannya atas kami sebagai penolong. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala in syi'na lanazhabanna alladhi awhayna ilaik thumma la tajidu laka bihi alaina wakila. Daripada Nahiyah bin Abdullah bin Utbah, daripada bapaknya, daripada Abdullah bin Mas'ud, beliau telah berkata, perbanyakkanlah membaca Al-Quran, perbanyakkanlah membaca Al-Quran sebelum ia diangkat. Mereka berkata, mushaf-mushaf ini akan diangkat, tetapi bagaimana pula dengan yang ada di dalam dada-dada orang? Beliau berkata. Maka beliau berkata, dibawa pergi atasnya dalam satu malam, lalu pada paginya mereka telah menjadi fakir, yaitu berasa kekurangan. Dan mereka lupa akan kalimat la ilaha illallah. Lalu mereka terkesan, yakni terpengaruh dengan kata-kata jahiliyah dan syair-syair mereka. Dan ketika yang itulah terjadi atas mereka al-qaul. Al-qaul. Apakah al-qaul itu? Al-qaul ialah ayat-ayat yang sering disebut di dalam Al-Quran, yaitu hari kiamat atau bala bencana, pembalasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudari
pencinta ilmu rahimakumullah. Ikhtibar daripada cerita ini, kita yakin akan hilang Al-Quran satu hari nanti. Karena itu janji-janji Nabi SAW, berita-berita yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru alangkah ruginya satu orang yang bernama Islam, yang bernama Muslim, tetapi ia buta Al-Quran. Jangan jadikan hidupmu yang lahirnya daripada satu tempat keluar buta Al-Quran, dan kemudian kau masuk lagi ke dalam satu tempat engkau juga buta Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.